Subhanahu wa Ta'ala, Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, yang kami muliakan, yang kita ganang-ganang mulai bulan Maulid sampai hari ini. Alhamdulillah bertamuan. Apa jadinya jamaah yang banyak ini nang kita ganang kada datang membahayakan siapa nang ganti. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah. Kayak apa amun siang ini lah, untung malam untungnya tuh kami masih sama Yuma aja. Terima kasih kepada Guru Yanur yang telah menunaikan keinginan kami, keinginan warga lain panitia haja Guru Yanur. Warga sawargaan kami ini nah hendak benar pian datang, makanya pian datang kami pun datang, sidin datang. Jadi ini lain acara panitia lain, acara sekampungan, duitnya duit sekampungan, ada nang 5.000, ada nang 10.000, ada juga nang 5 juta. Alhamdulillah. Ini pembukaan aja, soalnya Guru Yanur tadi disempit yang mah luar biasa, sampai tak guring-guring sih. Dan alhamdulillah nikmat benar ke bahur nih, jalan sempit tuh guring. Alhamdulillah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah semua, pertama Guru Yanur yang kami muliakan, Pak Camat ada di sini Guru Yanur, tapi pian pasti kada pinando, kami simpan aja. Tadi pian nomor itu Pak Camat kami. Da Kapolsek di tengah kita, kada usah dicari, kita kada dapat juga. Siden pakai baju gamis ngalahin carinya. Ada dan Ramil insyaallah, ada kepala desa di sini ada pokoknya ada lah, kada usah cok tangan insyaallah ada, pokoknya hadir beretan insyaallah. Nang kada hadir ada ujur aja, mungkin karena bini hendak melahirkan jadi sih kada hadir, atau bini menangati. Bapak Ibu, mari selanjutnya kita dengarkan Asbin. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para tuan-tuan guru, ampun maaf ulun kada nyambatkan ngaran pian-pian barataan, namun kada mengurangi rasa hormat ulun lawan pian semuanya. Semua tokoh-tokoh, para pejabat yang berhadir baik sivil maupun militer yang kami hormati, hadirin hadirat, pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan nang hadir ini mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ini bersyukur benar ulun puga tajajak bahaur. Bahari-bahari cuma tahu ngarannya bahaur. Di mana andakannya bahaur? Kada tahu hari ini alhamdulillah sudah merasakan bagaimana rute menuju bahaur. Ternyata luar biasa, banyak rintangan dan tantangan. Mulai dari hendak berangkat, speednya berganti karena mesinnya kada mau naik, macam-macam lah, penuh dengan rintangan dan tantangan. Ya memang rintangan tuh pasti ada lah, rintangan jeruma irama. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Rintangan banyak, sakitnya kena ombak di sini, sakit parut nih pian, sakitnya tuh di sini pian, sakit yang pas menyeberang belum masuk ke sungai halus sakit. Oke, ini kakak bahaur uyuhnya, apalagi jaka jalan darat di buhannya uyuh lagi guru bintule hanyar ini tahu di bahaur. Tapi bagus pian, ini bisa menjadi lahan untuk nambah istri seikung di sini. Soalnya kan rutenya jauh jadi bini tuha kada mungkin hakun umpat tak ke sini karena jalannya rakai, jalannya macam-macam, camatnya kada hakun di aspal. Jadi masyarakatnya kada hakun dibatui juga. Jadi ya nyaman lah kayak itu nah, jadi lahan kayak itu. Alhamdulillah dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala sampai ulun tak ke sini, walaupun cuma sekali pertemuan di sini. Insyaallah di lain kesempatan kita akan bertemu lagi insyaallah. Hadirin sekalian rahimakumullah, di dalam bulan Rajab yang mulia ini kita mengingat peristiwa yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa yang menjadi mukjizat terbesar kedua setelah Al-Quran. Mukjizat Nabi yang paling ganal itu Al-Quran, kemudian yang nomor 2 itu Isra wal Mi'raj. Karena Isra wal Mi'raj kada suah dibariakan lawan siapapun kecuali hanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kejadian yang super ajaib, kejadian yang sangat aneh di otak manusia, kada masuk akal. Makanya tatkala Nabi menyampaikan Isra Mi'raj itu, wa ballaghal ummata bil isra'i wa fardi khamsatin bilam tirai. Nabi menyampaikan kepada umat manusia, manusia ini macam-macam kelakuannya ketika mendengar Nabi menjelaskan Isra Mi'raj. Ada nang bertambah mukmin, bertambah beriman, ada nang waktu mendengar Nabi ngisahkan bertambah kafir. Sekelas Abu Bakar Siddiq beruntung karena percaya dengan kejadian Isra Mi'raj. Waktu Nabi mengisahkan aku dijalankan Allah dari Mekah ke Palestina, naik ke langit, bulik malam itu juga, aku ja Abu Bakar lebih pada ngintu percaya. Siddiq jabuhannya.
Ini orang yang pertama kali membenarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan di lain golongan waktu mendengar Nabi mengisahkan Isra Mi'raj banyak nang baembung kupiah. Istilah baembung kupiah itu bahasa orang Wahini dibilaki mata. Aku Nabi malam tadi tulak mulai Makkah ke Palestina naik ke langit bulik malam itu juga nah jurang bila ki orang mata kau jurang Muhammad Abahari kami percaya alan kau toh bepandir bagus kau kami percaya apa sambatmu hari ini jurang kami udah percaya lagi kau tuh mendusta ada kisah pendustanya kau tuh ini ada percaya lagi jurang kami mengaradaunya tuh keterlaluan ini fitnah memang bujurlah sudah yang diperlihatkan Allah kepada Nabi wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas apa-apa aja yang kami perlihatkan kepada engkau wahai Muhammad ini menjadi ujian gasan manusia ada yang tambah beriman ada yang bertambah kafir. Alhamdulillah kita sabarataan terpisah dengan Nabi Muhammad ribuan tahun tapi sampai hari ini kita beriman dengan kejadian Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah. Hadirin sekalian rahimakumullah, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu malam beliau berbaring di Hijr Ismail. Ada pula riwayat yang menyebut Nabi berbaring di rumah Ummi Hani. Ummi Hani itu sapupu oleh Nabi kita. Ummi Hani itu ngaran sidin Atikah binti Abu Thalib dan sanaknya Sayyidina Ali. Jadi besapupu lawan Nabi. Nabi rancak guring di rumah Ummi Hani. Bahkan guring-guring siang Nabi rancak di rumah Ummi Hani. Ummi Hani ini nang dulu sidin mengumpulkan paluhnya Rasulullah. Jadi Nabi itu teguring tapaluh di tanah sidin pakai wadah. Ulah sidin paluhnya Nabi kita Muhammad jadi minyak harum. Jadi sidin kada nukar minyak harum. Pokoknya bila melihat Nabi Muhammad guring di tanah sidin, titikan paluh Nabi Muhammad itu dijadikan minyak harum. Karena paluhnya Rasulullah berbau misik, berbau minyak harum. Allahumma salli ala Muhammad. Bebidalan paluh kita bau tarap rikah, tarap masak, alih benar tuh dicium. Disitulah turun malaikat Jibril, mengambil Rasulullah, membawa Nabi ke tepi sumur Zam-Zam, membedah dadanya Nabi, memberasihi hatinya Nabi supaya tambah-tambah bersih. Jadi mendengar diberasihi itu bukan hati Nabi rigat kada, tapi untuk menambah-nambah kebersihan, menambah-nambah kebersihan hatinya Nabi. Ditutup dibedah, dimasukkan Islam, iman, ilmu, yakin, hilim dibuati ke dalam situ, ditutup, distempel dengan khatamun nubuwah baina katifeh, di antara dua belikatnya baginda Nabi SAW. Itu proses yang pertama yang dilakukan sebelum pemberangkatan Isra wal Mi'raj. Nah setelah itu summa utiya bil buraq musrajan muljaman wa huwa dabbatun abyadu tawilun fawqal himar wa dunal baghal yada'u hafirahu 'inda muntaha tarfih muttaribal udunain idza ata 'ala jabalin irtafa'at rijlah wa idza habata irtafa'at yadah. Kemudian dibawa kepada baginda Nabi SAW seekor buraq yang disiapkan dengan pelana dan tali kendali di kepalanya. Seekor binatang yang berwarna putih, lebih besar dari keledai dan lebih kecil sedikit daripada bagal. Bagal itu binatang perkawinan mungkin antara kuda dan keledai, antara. Ia mampu meletakkan kaki depannya sejauh yang dapat dilihat oleh matanya. Senantiasa bergerak-gerak dua telinganya, dua kaki belakangnya akan memanjang kalau ia mendaki gunung, dan dua kaki depannya pula akan memanjang apabila turun dari gunung. Itulah buraq, binatang yang termasuk aneh. Namanya gin buraq. Buraq itu
secepat kilat. Ada pesawat dahulu ngarannya Buraq, kawannya Garuda lah bahari. Ada lagi lah kok. Binatang inilah yang membawa baginda Nabi alaihi wasallam. Lahu janah fakhidaihi yahfidhu bihi ma rijlaihi. Ta'asaba alaih fawada'a Jibril yadahu ala ma'rifatih thumma qala ala tastahyi ya Buraq fawallahi ma rakibaka khalqun akramu alaihi minhu. Ia mempunyai dua sayap di kedua pahanya yang dapat menguatkan pergerakan kedua-dua kakinya dengan sayap tersebut. Baginda Nabi SAW menjadi sukar untuk mengendarai Buraq yang berjalan ke sana kemari menunjukkan kebolehannya di hadapan baginda Nabi SAW dan Jibril. Lalu Jibril memegang kepala Buraq dengan tangannya seraya berkata, wahai Buraq, tidakkah engkau malu memperagakan kebolehanmu itu? Tahukah engkau bahwa demi Allah tidak ada seorang makhluk pun yang menunggangmu lebih hebat dan lebih mulia di sisi Allah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pastahya hatta irfadda araqan wa qarra hatta rakibaha wa kanatil anbiya'u tarkabuha qablah wa qala Sa'id bin al-Musayyab wa ghairuh wa hiya dabbatu Ibrahim allati kana yarkabu 'alaiha lil baitil haram. Kemudian Buraq pun diam setelah ditegur begitu sampai mengalir peluh di badannya keringat, merasa malu dengan sikapnya yang kurang sopan itu. Setelah Buraq tenang, maka dapatlah dengan mudah baginda Nabi SAW menaik, dan Buraq kendaraan Nabi SAW. Berkata Sa'id bin al-Musayyib radhiyallahu anhu dan yang lainnya, Buraq itu adalah kendaraan Nabi Ibrahim alaihissalam yang baginda Nabi mengendarainya ketika berangkat dari Palestina menuju Baitullahil Haram Al-Ka'bah Al-Musyarrafah, setiap kali berkunjung melihat istrinya Siti Hajar dan putra kesayangannya Nabi Ismail alaihissalam. Ini sekilas diceritakan sejarah kendaraan yang dipakai oleh Nabi saat Isra. Isra itu artinya perjalanan Nabi dari Mekah ke Palestina, itu namanya Isra. Wa ba'da Isra'in urujun lis sama. Nah, mi'rajnya kena naik ke langit. Naik ke langit kada pakai Buraq. Naik ke langit pakai tangga. Jadi ada rafraful akhdar, ada tangga. Ini yang menjadi wasilah Nabi sampai ke langit. Buraq itu cuma mengantar Nabi dari Mekah ke Palestina. Nah, di sini tadi dijelaskan panjang lebar mengenai Buraq. Binatang nang aneh, warnanya putih, bisi halar ada di tampaha, sekali mengepakkan sayapnya itu sejauh mata memandang inya bergerak. Bila inya turun pada gunung, batis mukaannya berpanjang, tangannya. Bilanya turun pada gunung, mukaan berpanjang. Bila naik gunung, belakang berpanjang. Jadi Nabi itu jalan rata terus. Kada ada istilah tahayau gunung turun gunung, kada ada. Jaga ada motor kakak itu. Nyaman benar pian. Bila naik gunung berpanjang buritannya. Kujur pulang. Awak kita nih turun gunung ben muka beturun pulang. Nyaman jaga. Jaga ada. Cuman kada ada nih spesialis tunggangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan di sini tadi ketika Buraq ini dulu pernah ditunggang oleh Nabi Ibrahim. Apabila Nabi Ibrahim menunggang saat beliau hendak menjangok bini lawan anaknya. Nabi Ibrahim tuh diam di Palestina. Diamnya di Palestina. Tapi diperintah Allah mengantar Hajar, Sayyidah Hajar dengan anaknya Ismail. Sebelum beranak sudah diantar Hajar ke Mekah. Padang tandus, kada ada orang. Di situ mandak Siti Hajar, purunnya, tapi Tuhan nama nyuruh. Kada ada nang purun kada. Paham ya Hajar itu bini nang solehah. Bini nang solehah paham
apa yang diperintahkan oleh suami, mengerti apa nang dipadahi laki. Itu bini solehah. Sekelas Siti Hajar diantar ke Mekah nang bahari kadada lalu penduduknya seikung-ikung, diandak Hajar di situ. Awak batianan ditinggalkan oleh laki. Bayangkan pian, tapi nang menyuruh ni Allah. Siti Hajar langsung taat. Inggih pun apa jar pian Hajar. Sosok bini nang solehah. Ngalih cari wahini pian. Wahini nang banyak salahah. Solehah ngalih mencari, nang salahah banyak banget nang salahah. Bini nang solehah itu maasi lawan papadah laki. Apa jar laki inggih pun tarus. Apakah laki menyuruh apalagi bebaya disuruh maco salawar hakadakon. Kayak apa kisahnya? Awak balaki guring salawar 2-3 lapis, takunina buhan guru-guru nih apa hukumnya? Seorang bini nang beisi laki guring basalawar, apa hukumnya? Nah, napa yo guru hukumnya guru? Guring basalawar. Makruh kah? Atau napa kah? Orang nang bisi laki hendaknya guring jangan basalawar. Bujuran. Ya kun ustaiha. Disuruh nang mana bisi laki guring jangan basalawar. Bebaju aja bebaju di setar selesai, terus usah basalawaran di dalam. Kenapa? Jaga-jaga kalau kok laki maigau. Jadi ibarat inya maigau tengah malam, tinggal inya maangkat, selesai tanpa membangunkan pian guring. Itulah. Ini awak belaki salawar berlapis-lapis macam-macam. Nah lain nang kada belaki atau guring di rumah orang, ayo wae berlapis-lapis salawar. Itu menang kada di rumah orang, di rumah seorang aja jangan bahasa salawaran. Lebih nyaman biar. Kayak itu orang jadi binian solehah. Binian solehah atau apa jar laki biar. Dan diantara ciri bibinian solehah yang di akhir zaman paling sulit kita temukan, yaitu bibinian yang siap mengawinkan lakinya. Itu yang paling susah dicari di akhir zaman. Padahal mengawinkan laki itu pahalanya liwar ganalnya pian. Tapi perjuangannya berat, luar biasa. Rumusnya nih kayak anak menguluh, kada rela berbagi, piala tuh kada mau digilir, harus ampuninya. Padahal nang memerintahkan itu Allah langsung menyuruh 2, masna wa sulas wa ruba. Kecuali fa in khiftum alla ta'dilu, hanya fawahidah. Mun takutan kada adil, hanya seikong. Tapi mun kawa adil, bagus lebih. Kayak itu. Nang paling bagus lagi itu bini ngawinakan. Ulun yakin pian, bila zaman wayahini ada bini wani mengawinkan laki, ulun 100% yakin itu bini waliullah. Yakin ulun bibinian tu wali bila kawa ngawinakan laki. Yakin ulun 100% yakin. Wali pian kawa ngawinakan laki. Wali pian kawa ngawinakan laki. Kada gampang kan bibinian wali. Han paham-paham ay pian. Di akhir zaman ibu-ibu banyak binian pada lakian. Itu yang disambatkan Nabi, wa yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sedikit sampai berbandingannya 1:50. Banyak stok bibini nang kada tapakai. Itulah makanya Bu Ibu, Anda harus memahami keadaan zaman. Tatkala kami menginginkan beristri lebih dari 1, itu bukan karena nafsu kami wahai ibu-ibu, bukan, tapi karena kami mengerti akan perkembangan zaman. Karena zaman mengatakan saat ini sudah masuk 1:50 itu sudah kena babnya sekarang. Makanya pian jangan bingung ada bibinian jadi pelakor, ada bibinian jadi apa, karena banyak nang kada tapakai.
Nah, sehingga kemungkinan terjadi zina itu tersebar di mana-mana akibat daripada banyaknya binian yang kada pakai. Imannya lemah, tak pakai kada. Akhirnya terjadi macam-macam. Yabshuwaz zina. Nah, supaya itu bisa kita minimalisasikan, jadi tujuan kita untuk meminimalisir perzinahan di muka bumi, mengurangi skala penyebaran perzinahan di muka bumi, maka izinkanlah kami sebagai laki-laki beristri lebih dari satu. Ini bukan apa-apa Bu Ibu, cuman tuntutan zaman. Anda harus paham itu. Anda harus paham. Kode-kode Ibu nih. Anda harus paham Bu Ibu. Iya. Anda harus paham Bu Ibu. Kenapa lu sarek bilang aja. Ini dari sisi sini pandangannya seperti itu. Kita harus paham karena banyak nang kada pakai. Nah, ayo lawan pian mun pian hakon mikirakan Bu Ibu kan pian di rumah tuh uyuh kalau lah. Uyuh pian bangun guring, tuntung sembahyang subuh, menjarang banyu, maulah sarapan, imbah itu memandii anak, membajui anak, matar anak sekolah, basa sapu pian melap lantai, bata tapas badadadai, hari-hari tak ulang ngintung-ngintuh aja. Mau kada buhan pian? Mau. Itulah kenapa kita rancak menemukan banyak ibu-ibu di rumah harumbu. Ayah hantu humbut harumbu gawian. Bemamai kada karuan tambuh. Kenapa? Kita paham sebagai laki-laki, kita paham inya keuyuhan. Sebagai laki-laki Anda harus paham. Bila melihat bini pian itu ngomel-ngomel, bini pian marah-marah, kita paham inya keuyuhan. Sebagai laki-laki yang baik, bantulah dia. Itulah yang biasa Al-Bagir lakukan, bukan sombong. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Al-Bagir orang yang senang membantu istri. Bila bini batatapas ulun badadadai, bila bini menyapu lantai ulun melap lantai. Itu selalu kami lakukan berdua setiap hari ibu-ibu. Kalau ulun ada di rumah, kenyataannya sampai saat ini ulun kada ada di rumah, kada ada di rumah. Ya mungkin ini talawasi meninggalkan bini, kasihan. Talawasi dari hari Senin semalam berangkat meninggalkan bini sampai hari ini, esok masih ada acara di Dadahub dan Palingkau, terus malamnya di Kapuas, bulik pagi di Anjir, siang ada di Martapura, kamarian majelis ayah guru Kubah, terus malamnya acara di Kampung Keramat, paginya harus check in di bandara terbang ke Tembilahan, Sumatera. Bulik dari Sumatera langsung ke Banjarmasin, dari Banjarmasin langsung nembak ke Kapuas plus langsung ke Palangkaraya. Jadi kadada istilah tetamu bini. Maka ini merupakan kesempatan emas untuk menambah bini sebujurnya. Karena kadada tetamu bini kayak itu nah. Iya. Ini nonton live bahaya ngene nih. Ada live streaming kah malam ini? Ada lah. Oh, ada dibagi di grup tadi lah live streamingnya. Bahaya nih kalau ditarusakan nih. Ini kebiasaan ulun membantu bini kayak itu nah. Nah kalau pian sudah membantu bini ternyata bini pian tetap marah-marah juga, berarti bini pian ini harus minta cariakan kawan. Nah lalu dicariakan kawannya, sekira-kira inya bemasak berbagi berdua. Jadi seikong memasak nasi, seikong menyanga iwak, kan kayak itu. Harus ditambahi seikong, kayak itu. Mau berkisah itu terus. Ya alhasil kayak itulah sudah. Nabi Ibrahim ini bilanya maitihi anak, maitihi bini pakai buruk. Jadi mulai Palestina ke Mekah cepat sampai. Sidin satu mat sekijip mata ada di Mekah. Sekijip mata sampai ke Palestina karena beliau memakai buruk. Nah buruk inilah yang ditunggang oleh Nabi kita Muhammad saat beliau melakukan Isra wal Mi'raj tersebut. Tak gugur lagi. Ya ada kendaraan kan hendak menyampaikan kepada Allah itu ada kendaraan. Nah saat Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam hendak berbuat di buruk, ini buruknya kayak keungahan.
bahasanya tuh kehimungan karena berdapat Nabi Muhammad. Karena jauh-jauh hari Buraq itu menanam rasa cinta, rasa rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang disebutkan oleh Nabi, almar'u ma'aman ahab. Seseorang akan dikumpulkan beserta orang yang ia cintai. Hari ini, ampun maaf, bukan kita sombong. Apakah pian mencintai ulun? Anda purun jawab. Binian, bukan pian cinta lawan ulun. Nah, dewan jawab, lako sariki laki. Ndak, maksudnya dalam hati itu nah, ada perasaan kayak apa kayak itu nah, rasa hendak berdapat, rasa hendak bertamuan. Bujur kada? Hari ini kenyataan sabda Nabi, almar'u ma'aman ahab. Seseorang dikumpulkan beserta orang yang ia cintai. Karena rasa cinta pian kuat, akhirnya ditakdirkan kita datang ke sini. Pertemuan. Itulah yang dialami oleh Buraq. Mengganang nama Nabi Muhammad. Setiap saat Buraq melihat di mana ada nama Allah, pasti ada nama Nabi Muhammad. Di mana ada nama Allah, pasti ada nama Nabi Muhammad. Siapa Muhammad itu? Jar Buraq. Siapa Muhammad itu ya Allah? Ulun kada suah melihat orangnya. Ulun penasaran ya Allah, siapa itu Nabi Muhammad? Ini orang sedang jatuh cinta. Orang jatuh cinta itu saraba kada nyaman pian. Disuruh makan kada nyaman makan. Disuruh guring kada nyaman guring. Disuruh apa-apa kada nyaman rasa, kecuali obatnya cuma bertemu dengan sang kekasih hati. Idza alimal usyaqu da'i faqul lahum fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Idza alimal usyaqu da'i faqul lahum. Jikalau orang yang sedang asyik, orang yang asyik mencintai, orang yang sedang asyik merindukan kekasihnya, ditakoni padahakan lawan bubuhannya nang rahatan jatuh cinta tu nah, tentang penyakit yang aku derita, obatnya kadada. Katakan kepada mereka, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Obatnya cuma sebuting bertamuan lawan orang nang dicintainya. Bila kada bertamuan kada ampih pian. Ini orang karena penyakit karindangan, kada kawa ampih mun kada bertamuan. Itulah yang dirasakan. Ulun ndak betakon lon pian, pernahkah pian mengalami jatuh cinta? Pak, pernah jatuh cinta lah pian? Bo, hoi, ngang aja nek. Pernah merasa jatuh cinta lah pian? Pernahkah kada kah? Rasa cinta pasti ada. Itulah lagunya tuh. Pada makhluk yang bernyawa pasti ada rasa cinta. Saat kita jatuh cinta kepada seseorang, apa yang terjadi lawan diri kita? Rasa nih, rasa kada kayak apa yolah awak kita nih. Kita sedang jatuh cinta bu ibu, bapak-bapak. Nang kita ganang cuma inya, nang kita ganang cuma sang kekasih hati kita. Setiap saat kita mencek HP kita, apakah ada inya mencet kita apa kada? Setiap detik kita menjagai, adakah orang yang kita cintai ini mengetahui, ingin tahu kabar kita. Apalagi saat dipisah oleh sinyal yang buruk, itu sakit hatinya luar biasa pian. Waktu dapat sinyal buruk, ya Allah, kada kawa berkomunikasi dengan orang yang kucintai. Itu orang jatuh cinta. Ini yang dialami oleh Buraq. Buraq jauh-jauh hari mencintai kepada Nabi Muhammad. Cinta, bujur-bujur cinta lawan Nabi Muhammad. Sekarang kita pikirkan diri kita, apakah kita sebagai umat Nabi mencintai kepada Nabi bujur-bujur cinta? Pada kenyataannya cinta kita memang wawayahan lawan Nabi Muhammad. Kita kada cinta sepenuhnya sebagaimana cintanya Buraq. Buraq ketika bujur-bujur cinta bertamuan cinta dengan Nabi Muhammad, akhirnya Allah beri anugerah kawa batamuan dengan Nabi Muhammad. Ini jadi pelajaran gasan kita berataan. Seumur hidup kita ulun hendak betakon lawan pian, pernahkah pian mimpi bertemu Nabi Muhammad? Sampai hari ini umur pian berapa, suahkah pian tak mimpi bertamuan Nabi Muhammad?
Kalau pian kada suah tatamu Nabi Muhammad, ada apa dengan diri pian? Ada apa dengan diri kita? Kenapa Nabi Muhammad kada pernah masuk di dalam mimpi kita? Pasti jawabannya cinta kita kurang. Itu tuh jawabannya. Habib Ali mengarang salawat Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Kata Habib Ali, siapa yang membaca salawatku ini pasti ia akan bermimpi Nabi Muhammad. Ditakoni orang, berapa kali Bib? Walau sekali, kata Habib Ali, yang penting cintanya kuat, pasti Nabi Muhammad datang. Berarti nak ianya rasa cinta nak akan mempertemukan kita. Kalau hati pian masih alang-alang cinta, jangan harap tetamu lawan Nabi Muhammad. Jangan harap. Tapi kalau kita bujur-bujur cinta, kita pasti akan berjuang. Gara-gara cinta nih seseorang bisa bergerak dirinya semangat untuk mendapatkan cintanya tersebut. Bisa gara-gara cinta. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hidup tanpa cinta bagikan taman kada berkembang. Taman banyak kada berkembang. Apa bedanya taman orang tanah gersang kada ada kambangnya? Gara-gara jatuh cinta bisa semangat begawi. Dan cinta itu kada kawa diucapkan hanya di muntong pian. Kada kawa. Cinta perlu bukti. Di antara bukti orang jatuh cinta disebutkan di dalam Nasaihul Ibad itu ayyakhtara mujalasata habibih ala mujalasati ghairih. Ia lebih memilih sakadudukan dengan kekasihnya ketimbang sakadudukan dengan orang lain. Itu orang rahatan jatuh cinta. Inya katuju duduk lawan orang yang dicintainya. Orang beparak sarikinya karena inya hendak berduaan lawan sang kekasihnya. Itulah orang yang sedang dirundung cinta. Ini yang dialami oleh Buraq, sehingga Buraq tuh mengganang Rasulullah kurus awaknya, kurus karena mengganang Nabi. Kucing kurus mandi di papan si kayu jati. Awak Buraq kurus bukan kada makan karena mikirkan hendak bertamu Nabi. Itu Buraq. Kucing kurus mandi di papan si kayu jati. Awakku kurus bukan kada makan karena mikirkan hendak babini lagi. Sehingga kada mau jadi awak kurus saja gawian. Ada mau jadi apa anda babini terus pikiran. Ya Allah. Nah itu kisah Buraq pian. Dah tarusakan dikit lah. Fantalaqa bihi Jibrilu wa huwa an yaminihi wa Mikailu an yasarihi. Wa inda ibni Sa'ad wa kana al-akhidhu birikabihi Jibril wa bizimamil buraqi Mikail. Maka berangkatlah malaikat Jibril membawa baginda Nabi dengan Buraq itu. Jibril berada di sebelah kanan Nabi dan Mikail berada di sebelah kiri Nabi. Dan Ibnu Sa'ad menyebutkan bahwa yang mengawasi bahagian tempat pijak kaki Nabi adalah malaikat Jibril, sedangkan yang mengawasi tali kendali Buraq itu adalah malaikat Mikail. Di sini bisa dipaham, ketika Nabi ingin berjalan mendekatkan diri menuju kepada Allah, Nabi dikawani oleh Jibril, dikawani oleh Mikail. Bahkan malaikat-malaikat yang lain berangkat dari Mekah mengawal perjalanannya Nabi Muhammad. Apa pahamannya di sini? Orang kada pacang sampai menuju kepada Allah kalau kada memiliki guru atau memiliki kawan yang menyampaikannya kepada Allah. Awal-awal berangkat banyak nang mengawani, ya Jibril, ya Mikail, ya malaikat nang lain banyak mengawani. Tapi pas naik ke atas langit nang mengawani Nabi kita cuma malaikat Jibril. Pahamannya apa? Parahatan kita hanyar-hanyar nuntut ilmu, banyak bisi guru bagus, banyak bisi guru baik. Imbah itu kaina bila sudah mencapai tahapan tertentu, hanyar kita mencari guru yang membimbing kita zahir dan batin, namanya Syekhul Murabbi. Itu kita cari seiko. Jibril nama antarkan Nabi Muhammad sebagai Syekh Murabbinya. Pada zahirnya Jibril paguruan Nabi Muhammad, pada hakikatnya Nabi Muhammad adalah paguruan Jibril.
Cuma kan hidup nih harus ada nang ditampayakan tohirnya. Maka Jibril sebagai guru daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus dibawa oleh malaikat. Apapun yang ditamui di jalan dibimbing oleh malaikat Jibril. Itu Rasulullah. Nah, kita hidup ini wajib mencari guru. Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya, kita kaum muslimin talabul ilm fardhatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap muslim, baik lelaki maupun bibini, wajib fardu ain hukumnya menuntut ilmu agama. Mau kada mau nuntut ilmu agama. Fikih pian wajib belajar. Jangan sampai pian fikih kada faham. Bakameh babasuh pambarangan, babasuh behira pambarangan, beudo kacipik-kacipik wara, mandi wajib kaya itik Japun. Mbah culop satu mat kada diraratakan. Kalau kok ada nang banyu belum sampai lagi, itu orang kada berilmu agama. Wajib pian mengaji fikih, wajib. Babasuh behera kayak apa nang bujur, bakameh kayak apa nang bujur, wajib. Bakameh beistibro, ini bakameh beistibro aja kada. Cor bakameh pusot lawan daun buat dalam salawar. Ada nang banget lagi motor di kamihe, turun pada motor, ban motor di kamihe, nacor mangamehe kan ungolnya. Jaga motor tuh bisa bepandir pian, ucapinya mungol banget kau nih jer motor. Aku nanti kamihe betisku je motor di kamihe apa cucuk kayak penyialan berusaha apa motor di kamihe terus. Ada jenusia anak kayak itu. Ada juga nang gawian kada bisa lalu bahasa dia banyu. Jaka mobil tuh bahasa dia pang banyu dalam mobil, ibarat tas singgah di tengah jalan juga toh. Ini kada mahir daun, tiada daun dipakai. Tak salah jumput tak putik daun jaleteng. Apa ada baki roh bengkek? Ya di satu sisi bengkak itu sakit, di satu sisi menyamani bang. Sampai nyembini aja tak kajut, maja asalain pada rajin jar. Oh, iya kah aja nyalake. Bayar 2 hari kemudian kimpis. Aja, napa pindah halus baru semalam jar. Semalam karena daun jeletang menyajar. Mendito aja nyembini jeletangi ya pulang ha. Aduh, mahir beputik-putik daun kakak itu. Hati-hati pian, hati-hati bersiap-siap. Bakameh tuh diurut, diurut. Nah 1, 2, 3 badehem supaya banyunya tiis, digoyang-goyang kan kayak itu. Kita bakameh tuh bisa digoyang-goyang. Nah kita bakameh disuruh kayak itu sebelah kayak itu kan berdiri. Jadi bila sudah goyang-goyang, nah digoyang-goyang kayak itu, digoyang-goyang nang kayak itu tuh merupakan cara maniisakan banyu kami. Bila sudah cara-cara nang kayak itu kita gawi tetap jua perasaan ada keluar, itu ngarannya waswis. Syaitan tukang waswasi. Jangan waswis hidup tuh pian. Minta maaf lah siapa nang hadir nih ada nang waswis, obatnya cuma sebuting, dikarasi. Kadada tatamba orang kecuali sebuting, dikarasi. Itu aja tatambanya. Tatamba orang waswas dikarasi pian. Pokoknya orang was-was tuh bila kada dikarasi kada mau. Baumuran nih kayak itu wae terus. Baumuran kayak itu. Bakameh, lawas dalam wisi. Apa aja kawan melawasnya? Sakanya bebesuk waswis. Kuboy asa ada aja pulang nang keluar. Basa pulang kuboy. Bapak parapat jam bakameh wara. Belum lagi baudu. Baudu nih baju nih jimus pian. Jimus baju. Kayak orang mandi. Baudu lah nawaitul wudu, takut mandak banyak basah awak. Astagfirullah nawaitul wudu nawaitu. Inya hendak muqaranah, hendak apa ngarannya menyampaikan banyu bertepatan jatuh kamuha. Jadi sah jago model kayak itu kan. Nah takut astagfirullah hakun jimus baju itu orang waswis. Mandi wajib malam berhubungan 2 laki bini. Subuh mandi wajib sebelum sembahyang subuh sudah bangun
Jam berapa nah tuntang mandi wajib? Jam 7. Ada orangnya anak kayak itu. Jam 7 hanya tuntang mandi wajib. La ilaha illallah. Kuboy asa kada berasih bahasa pulang, kuboy pulang. Berapa drum habis banyu kada naik orang waswis pian, orang waswasnya banyak banget. Belum lagi sembahyang, angkat takbir tuh berpuluh-puluh kali kada tangkat. Astagfirullah usolli fardal maghrib Allah astagfirullah Allahu akbar astagfirullah Allah astagfirullah. Apakah dikikih-kikih itu nah orang waswis tuh tidak orang waswis tuh pian kada bisa berenai. Ulun pernah tetamu orang waswis sembahyang isya. Bayang isya itu kan 4 rakaat. Mulai orang qomat inya sudah berdiri. Dah berdiri nah. Sufufakum je imam. Udah berdiri. Orang qomatnya sudah berdiri. Tapi kada kawa mangkat takbir, imam tahiyat akhir hanya kawa mangkat takbir. Bayangkan pian. Ini orang waswis. Ngalihnya nak ini al waswasatu minasyaiton au khabalin fil agal. Was-was itu datangnya daripada syaitan atau memang ada pagat lambaran di otak. Orang waswis itu satangah gigilaan. Orang waswis itu satangah gigilaan. Dangari bujur-bujurna. Orang waswis itu satangah gigilaan. Ya hati aja kayak orang gila ya. Astagfirullah usolli astagfirullah Allah astagfirullah Allah astagfirullah kayak orang gila. Coba mangkat takbir tuh Allahu akbar selesai. Allah ada negaya mahajan gitu mangkat takbir. Waswis kayak apa guru jar tambahnya dangari nambah penyakit waswis. Amun bacaan pian baca a'udzubillah, baca qul a'udzu birabbin nas, baca rabbi a'udzubika min hamazati syayatin. Itu sekedar bacaan. Nang iyanya hati pian mangkarasi. Tatamba was-was paling ampuh dikarasi. Itu aja. Allahu Akbar. Apa mekne? Allahu Akbar. Mangkat takbir Allahu Akbar. Dalam hatinya jah bahasa kada boleh bahasa toh karase maka itu aja ma'anu banyu wudu nawaitul wudu'a takop bahasa aja kada sah dah enggak karase maunya bila kada wani ngarase pian kada pacang ampe umuran waswis mulai bahari sampai mati waswis saja umuran. Naudzubillahi min dzalik. Ada nang baca Fatihah tuh tak bulik-bulik saking waswisnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kayak apakah salah sedikit bebulik sidin pulang. Allahu Akbar. Ini nih kayak orang bubungulan biar. Jangan kayak itulah mengaji fikih, mengaji bujur-bujur mengaji. Pian mun kada mengaji yaitu waswis beumuran. Ilmu fikih pian belajar supaya paham nih cara mandi wajib, nih cara berwudu, nih cara sembahyang. Belajar berataan. Sebagaimana kisah narancak ulun sampaikan jangan terjadi lawan kita. Kisah orang tambuk sakataraan. Itu jangan sampai terjadi lawan kita. Hari Ahad bakawinan, malam sanayan, malam pertama nyalam bini betakon lawan nyalaki. Yang jenyem bini. Pian tahu lah niat mandi wajib. Mulai bahari kakek itu aja nyalaki niat mandi wajib. Jurang bacaannya jenyem bini. Napanya bacaannya? Oh bacaannya kah aja. Bengang mana talingan. Bacaannya jarnya nyembine. Ini bacaannya tuh aku ingat bahari arwah julak. Bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah. Kayak itu caranya bacanya at-tahiyatul. Salah aja nyembine. Nang bujur niat mandi wajib arwah angah malajari rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni.
Nggih, ini dua kaul yang berbeda. Nyaringi apa lagi? Nyaringi. Dua kaul yang berbeda. Akhirnya geger sama pada merasa bujur. Si Atahiyatul merasa bujur, Rabbighfirli merasa bujur. Akhirnya bangun nyamin Tuhan di kalambu. Apa kakanak betengah malaman gigirnya nang kayak ini. Ini Bang Mae niat mandi wajib kada denang samanya. Ikam napa yang Rabbighfirli? Ikam napa toh Atahiyatul? Nang mana-mana nang bujur. Salah keduanya aja nyoman. Nang bujur nama-nama aku ingat arwah abahmu bahari malajari. Ujar abahmu bila mandi wajib tu bacaannya Allahumma hdina fi man hadait. 3 kaul yang berbeda, tambah kikir pian di rumah. Kikir saikong Atahiyatul, Rabbighfirli, Allahumma hdina fi man hadait. Akhirnya bangun paninian nang paling tuha. Juut berjalan paninian ngaran orang tuha. Napa manyaiyang ja pina gigirnya bari malaman jepan ninian ne pang ne ai anu maai cucu piat ninan niat mandi wajib kadedenan samanya. Ikam napa manyaiyang aku jernyong nya anak sidin ne Allahumma hdina fi man hadait. Si iyang bang Rabbighfirli warhamni wajiburni. Si utoh bang minantu kita Atahiyatul. Nama nane nang bujur ne salah jenya nene ketiganya. Nang bujur namana nang bujur jenya nini buhanmu tahu mandian aja niatnya aku nanggung berdan sakti paninian senanggung niat orang kayak pak tahu mandian aja paninian aku nanggung berdan niatnya tahu kah ini judulnya tambuk sakataraan. Nah maksud ulun jangan sampai itu terjadi di kampung kita di Bahaur ini kada mungkin bang terjadi. Sebab di Bahaur ini banyak aja tuan guru, banyak aja orang alim, ada aja majelis, ada aja pondok pesantren, masjid aja ganal, ada ada di dalam, ganal di dalam sini masjid, ganal pada masjid kami halus, tapi pinggir timbuk toh, tapi rangkap 2. Masjid Buan Pian ganal tapi kada berangkap. Nah, ya aku kurang lebih kira-kira daya tampungnya kayak itu nah. Han, jangan sampai kayak itu terjadilah. Belajar pian ilmu agama, tauhid pian belajar. Mau belajar tauhid itu nyaman pian, hati lapang. Melihat napa ngarannya orang dapat rezekinya kada sarik. Orang mulah sarang burung betatayan rumah nih. Seikong panen sebulan 10 kilo. Seorang panen hanya 5 kilo. Harga memang sama, sekilonya 10 juta. Sewa ikong ini dapat 100 juta per bulan, seorang 50 juta. Amun orang belajar tauhid pasti paham. Kada mau dangut-dangut, muha behiri lan orang dihiga. Mual banget jangan dihiga nih. Maulah beimbai bahari. Inya lah kau mengambil burung kita. Kayak apa orang mengambil burung seorang? Kayak walet tuh nang kayak hayam diberi makan nih. Adanya bebuat seorang, mananya na bebuat mananya nyaman. Nah, abadiam ngento. Mun dasar rejeki pian kada baulah sarangin rumah buatinya tak muka lawang bejurut masukkan ke rumah ya nah di palapon berikit tipak-tipakan nah lipak-lipakan di palapon aja jatuhan rumah burungnya diaman hakau di sini aku barang keluar pada rumah nang harat ditinggalkan demi burung walet tapi pang imbah burung walet maulahkan sarang sidin mulah rumah nang hanyar rumah bahari jadi sarang walid dadakan akhirnya sidin baulah rumah sorangan ada orang kayak itu dasar rejeki napa orang belajar tauhid paham rejeki halang kada taka musang rejeki musang kada taka halang di orang bahari kayak itu tuh behimat dana halang ni maintai nah mulai di atas kau ya mah kurungkop arine nah tak kulik jenya dus jadi hulu karah mahantam musang berdahulu mahantam musang bahasa Indonesia mun musang bahasa kita ada baik mamusang tuh model kayak apa mamusang ayo model kayak kakanak tuh mamusang ya tuh mamusang ngarannya rajaki halang kada taka musang rajaki musang kada taka halang paham pian di situ ini urusan rezeki orang belajar tauhid kada tapi minik nang kayak ini
sehingga dalam hatinya menerima, oh inilah ketentuan Allah, inilah takdir Allah. Kada maunya dengki lawan orang atau kada mau. Nang hati mau dengki lawan orang lain, ini orang tauhidnya bermasalah. Kada sampai mahayati ka dalam. Bedagang sama pada bedagang. Orang tapayo, seorang kada payo, dangot-dangot jemuha. Pakai jampi-jampi lo aja. Jadi orang becawis betul tukar situ. Pun seorang sama aja, buka sama, barangnya sama, deden hendaknya singgah. Warung kita laku timbai orang tahi, jadi orang deden hendak nukar. Macam-macam sangkaan jahat. Ini orang tauhidnya kada sampai ngarannya. Amun orang tuh tauhidnya sampai, paham, mengertinya. Oh ini pemberian Allah, kada kawa diganggu gugat. Allah bisi rajaki hari ini gesan inya nasa ini, gesanku nasa ini, ranai dah. Ada tapi minik kada. Amun orang bisi dengki, ya kayak itu tuh. Dan karancakan memang dengki itu munculnya satu profesi, ya. Pejabat lawan pejabat pada dengkian, calon sama pada calon pada dengkian, ulama sama pada ulama, tuan-tuan guru bisa pada dengkian. Melihat kawan pina naik, awak kada naik-naik, loh hendak beti tinjak aja itu gawian. Beristilah mencari rekaman ceramahnya Sidin. Tujuannya mah apa? Mendengarkan ceramah beliau hanya ingin mencari kesalahan beliau. Ada nusiana kayak itu, cangkalnya mendengari, tapi tujuannya mencari kesalahan kita. Ada orang kayak itu, luar biasa. Coba sampai di situ pin pikirkan, nah. Orang dengki itu ternyata hidupnya habis memikirkan orang lain. Coba pin pikirkan, bujur-bujur lah. Habis hidupnya mikirkan orang lain. Sekarang kita paham, kalau kehidupan kita dipikirkan orang lain, berarti pahamannya hidup kita lebih indah daripada mereka. Bujur kah? Hidup kita lebih nyaman, lebih indah daripada mereka. Gawian buhannya aja nama maulah apa namanya, maulah inya minik melihat kita, kitanya nyaman guring, kitanya janak guring ganal tahimata, inya guring kada tapi kawa, karena mikirkan kita. Kenapa aja orang tatayan rumah tuh hanya bertukar inmek pulang bungol bener jar. Kada lawas halat 2 hari datang pulang mobil Alphard di halaman. Ma aleh aja. Mana-mana ngukut duit. Bungol bener lu siangin tuh jar. Orang dipikirkan ya sampai tensi 220. Tak dengar Sidin nukar helikopter mati langsung bakajut. Orang aja bang dipikirkan. Ingatakan hidup mikirkan orang kada pernah bahagia biar. Jalani je nasib sorangan. Kayak itu nah. Nasib kita nih jalani sorangan aja. Kalau usah mikirkan orang. Orang aja dipikirkan. Mapa mikirkan orang. Orang nyaman, orang nyaman terserah situ. Jangan pada dengkian. Ini dengki. Nang biasanya timbul tuh ya sama profesinya, pedagang sama pada pedagang. Pengusaha sama pada pengusaha, petani sama pada petani, itu biasa rawan dengan dengki. Seseorang yang sedang mencinta, dengki juga lawan yang mencinta. Kayak Rika Rahim tuh kan, Rhoma Irama cinta wan Rika Rahim. Sekalinya Herman hendak juga wan Rika Rahim. Herman sarik karena Rika Rahim kayaknya lebih memilih Roma daripada Herman. Dengki Herman lawan Roma supaya Roma jangan memiliki Rika. Dihalalkan Herman segala macam cara. Maka Herman bekerja sama dengan Bonang untuk menghancurkan Rhoma Irama. Ketika mendengar Rhoma Irama akan konser ke suatu daerah, Bonang dimasukkan oleh Herman jadi tukang bengkel. Tapi sudah dipadahi oleh Herman, karena bilanya Rhoma Irama bulik daripada konser, remnya tolong diulah blong. Akhirnya disetel oleh si Bonang. Wah, waktu Bonang menyetel berhasil, remnya blong, bulikan Rhoma Irama daripada konser. Pas di tikungan tajam, remnya blong, mobil Rhoma Irama pun tergugur ke jurang. Tak tergugur sampai meledak. Meledak. Dikabarkanlah Rhoma Irama meninggal dunia. Raja dangdut meninggal dunia. Raja dangdut meninggal dunia. Itu kabarnya, masyhur kabarnya zaman bahari itu. Tapi ternyata Rhoma Iramanya bakakat keluar.
Nah baka yuhut keluar sebelum meledak. Tadampar Rhoma Irama, hilang ingatan, diselamatkan oleh Haji Alwi dan Budiah. Haji Alwi membawa ke rumahnya, ke gubuknya, dirawat, diobati oleh Haji Alwi. Budiah pun saban hari merawatnya, sampai saban hari Budiah membawai supaya Rhoma Irama ni ingatannya kembali. Suatu hari Budiah batatapas di sungai, ngarannya di desa, batatapas di sungai, di batu gunung-gunung kayak itu. Rhoma Irama duduk di atas gunung sambil mengunjun. Budiah bernyanyi, hai orang asing, siapakah siapa namamu. Pas bernyanyi kayak itu, Rhoma Irama nih terbayang wajahnya Budiah kayak Rika Rahim. Pah mangumbam Rhoma Irama hendak bulik. Ngerti lah mangumbam. Banjab Rhoma Irama hendak bulik. Saya mau pulang aja Rhoma Irama. Apa dengarannya hendak bulik? Lu nangis sa Budiah. Apakah kamu meninggalkan aku aja Budiah? Tidak Budiah, Jeroma, saya akan kembali lagi ke sini, tapi saya harus menyelesaikan masalah saya di kota. Nangis saya Budiah, kan harapan jadi laki seorang neh. Pas ditinggalkan ditinggalkan Roma, bulik Rhoma Irama, buka kawartel, warung telekomunikasi, HP ada Bang Bahari. Telepon nomor rumah Rika Rahim. Adakah Rika Rahim? Sedang mandi aja. Rika Rahimnya mandi pengantin hari itu, isok pacar nikah. Han harapnya film itulah hanya maulah. Pas benar buliknya Rhoma Irama tuh Rika Rahim hendak nikah lawan Herman. Pas benar bayar di telepon Rika Rahim mangkat. Langsung mangkat. Aku Roma ya. Roma sudah meninggal, jadi Rika Rahim. Tidak Rika. Oh, jangan bampik masih gitu, udah boleh bampik. Udah boleh bampik masih gitu. Tidak Roma, tidak Rika aja. Buktikan ya Rika. Kalau kamu betul-betul Roma, buktikan kepadaku. Kamu mau bukti apa Rika? Coba kamu menyanyi sebuah lagu untukku. Apa ada menyanyi ya, ditelepon lagi Rhoma Irama membuktikan bahwa Sidin asli. Lagunya tuh yang ya, ini aku kekasihmu yang dahulu. Menyanyi selesai, aku yakin kamu benar-benar Roma. Langsung singkat cerita, bulik Rhoma Irama esok akan nikah. Abahnya menyambat, ku nikahkan anakku Rika Rahim dengan saudara Roma. Jadi Rika Rahim mengoleh. Apa deh Herman, caget mata Herman langsung Herman, wah ayo serang aja Herman. Tapi Rhoma Irama harap pakalahi. Kalah buhan Herman. Anak buahnya pun seberataan ditangkap polisi, termasuk Hermannya pun ditangkap polisi. Bonang ditangkap polisi juga, seberataan ditangkap polisi. Nah itu film judulnya Melodi Cinta. Nah pas sudah masuk penjara, Herman tetap dendam kesumat ada. Dulu dengki bersarang di hatinya Herman, sekarang masuk penjara dendam pulang, amarahnya makin membludak amarahnya di dalam hati kepada Rhoma Irama. Bagaimana caranya supaya kawal lepas daripada penjara? Maka Bonang melarikan diri berdahulu, lalu mengambil Herman. Dapat larian buhan yang ini pada penjara. Akhirnya menunti maintai di mana Rhoma Irama berdiam Rika Rahim. Baanak dari Rhoma Iramanya, ngaran anaknya Debi Bahari itu. Sekolah di tika Islam, pas diculik buhannya. Diculik buhannya itu Rhoma Irama tuh nanti dipaksa merampok tuh. Sampai masuk apa ngarannya? Masuk surat kabar Rhoma Irama merampok. Itu filmnya Badai di Awal Bahagia judulnya gitu. Aku ini pina mau jadi berkisah Rhoma Irama tahu kah? Banyak pikiran nih jadi bawa enjoy aja. Bawa awak rahatan pikiran banyak dibawa mau mungkinnya bisa betajun di sungai itu wara anihan buaya ada lo tajun langsung. Nah buaya makan lagi aku bunuh diri ngarannya. Bunuh diri itu bukan cara menyelesaikan permasalahan, bukan. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah.
bahkan suatu dosa. Film Kamelia tuh, lagunya habis gelap terbitlah terang. Ngini jurang penceramah kang apa kang ini nih, maka bagi sah Rhoma Irama tasarah hai nak nyambat ngapa kah. Oh pina mau lah, panas hawanya panas, pas angin gak ada tapi dares. Suruh panitia mikirakan lagi kipas angin nih, liwar panasnya biar. Apa banyak habus walid di sini, tambahi lagi AC dipasangi di masjid nih nah. Itu banyaknya bus walid di sini. Ini masjid nangka ini ulah lawang nambah tutup nih tuh nah pasangi AC bah manganyim mam. Dingin luar biasa. Menang kipas ini masih kurang lagi, apalagi orangnya banyak ini oksigen kurang. Banyak karbon na masuk nih nih. Oke itu entah maaf panitia lah madahkan warah. Tampulo layau aku imbah ini bulik aja juga. Umbuhan pian nyambat bisa nang tuntai panitia ke rumah. Aku nyambat mbah nyambat ku bulik karena mudahan nih bahasa kena ya lah. Jadi datang dudi kena bahasa sudah. Non kayak itu tuh kehendak aja bang. Oh ya apa nggak ada kawa mau sarang walid satu yok banyaknya gini nggak ada kawa. Nah, bos walid bos macam-macam, bos pupuyo bagincu, bos macam-macam ada di sini. Ayo gabung duitnya tukarakan ke AC. Nah berapa biji masang kira-kira? Sebelah sana misalnya 7, sebelah situ 7. Aku nyambet juga ha. Baik sakakale barang sebelah situ 5 sini 5 beh ada taha lagi biang tomat dia masuk masjid bakameh turun. Allahu Akbar. Atau nambah diri itu AC-nya nah kayak lamari itu nah dingin luar biasa dinginnya nyaman kayak itu. Nah, itu bulan puasa hibak terus masjid tuh. Apaan di rumah panas ke masjid dingin benar. Allah luar biasa lah. Kamana yuk layaunya kisah takas itu tadi yuk. Kisah dangki tadi lah, Herman dangki lawan Rhoma Irama lalu layau eta kasih itu kisahnya toh. Nah amun kita belajar tauhid kita kada pacang kayak itu kita pasti mengerti biar. Lalu berikutnya kita pun wajib belajar tasawuf ilmu adab, bagaimana adab kita kepada Allah, bagaimana adab kepada Rasulullah, bagaimana adab kita kepada sesama. Pokoknya rumus kita pakai yang di hadis Nabi itu kan ittaqillaha haitsuma kunta. Ini bagian daripada tasawuf. Bertakwalah kamu dimanapun kamu berada, mau sorangan mau orang banyak, pegang prinsip takwa. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah perbuatan jahat dengan perbuatan baik. Bila talimbah begawi dosa lakasi begawi kebaikan, nyaman dihapus Tuhan. Mata kita nih melihat nang haram, bawa melihat nang baik. Saat ini mata kita memandang wanita nang kada mahram gesan kita, dosa mata kita, lalu kita bulikakan maitihi muha orang alim pulang, impas, selesai jadinya kan. Itu disuruh dalam agama, bila kita tak jatuh berbuat jahat, lakasi mengiringi dengan perbuatan baik, insya Allah dihapus perbuatan jahat itu. Lalu berikutnya wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, pergaulilah manusia dengan akhlak yang mulia. Ini bagian dari tasawuf. Kayak apa caranya supaya kita nih bergaul dengan manusia tuh baik-baik. Sebagai penceramah, baik-baik bergaul kepada umat. Jangan menutup diri kepada umat. Amun penceramah tuh pian hendak diakal-akali, jangan jadi panitia kayak itu. Misal panitia menyusun strategi, kan umat nih banyak jangan membludak. Supaya penceramah nyaman kada dihurung orang, alihkan jalannya. Jangan si jamaah ini hendak melihat lawan sidin. Cita-cita jamaah mun kada kawa bersalaman melihat mulai jauh barang. Tahu-tahu panitia tak turunakannya deng alihnya ke sebelah. Lawas orang menghadangi berdirian. Udah kali jurang guru bulik. Udah jurang gurunya dimutor sana. Astagfirullah jurang. Kecewa kada umat Nabi Muhammad. Kecewa. Maka dari itu sebanyak-banyaknya jamaah tinggal diatur, dibuka jalan, selesai buka jalan, biarkan gurunya lewat, biarkan semua jamaah melehati sidin, biarkan.
kayak itu tuh. Jangan kita makalan nih supaya guru tanya nyaman. Bujur sapaleh ada nang mau. Kalau ulun kada mau nang kayak itu. Ulun kada mau nang kayak itu tuh. Prinsip ulun kada mau. Pokoknya di mana jamaah di situ kita jalan. Sekedar mendadah-dadah itu sudah menyenangkan hati mereka. Makanya bila sudah kita mendekati tempat acara, itu kalau lawang pintu mobil ulun tuh kada bisa bertutup. Mohon maaf, bukan napa-napa. Kalau ulun sampai di tempat acara pasti sepanas-panasnya dalam mobil tetap diturunkan kacanya. Tak turunkan. Kenapa? Jamaah tuh hendak menyapa. Apalagi pian di daerah-daerah nang dasar nainya kada asaan mau capek. Umali guru kada melihat muhapian, mun betutup kayak itu. Buka Jawa hebuhannya. Sebelum orang mau hebe buka bedahulu. Nah dadah assalamualaikum kayak itu kan. Himong orang. Nah mendadahi nang balo-balo. Assalamualaikum kayak itu kan. Himong nang janda-janda nih. Janda semakin di depan. Ayo, kada gagampangan pian. Bagus lawan janda tuh, papa dukung 100% bila ada yang sanggup. Bagus, orang berpengalaman. Ada lapah lagi pian. Pokoknya pian hanya berduduk paham dehnya. Itu orang-orang berpengalaman. Iyalah. Nah. Kayak itu tuh. Nah, di dadah kayak itu. Jangan menutup diri, bergaul lah baik-baik dengan mereka. Kalaupun misalnya kita melihat anak-anak yang mengawal hati-hati, mengawal tuan guru, diperhatikan. Kalau ada anak-anak halus tuh jangan dikapit. Kasihan kakanakan tak kapit. Biarkan kakanakan inya bersalaman lawan tuan guru. Nantu halus amonnya hendak jauh bersalaman, jangan balik kuhai sekali hija. Tak bersalaman selesai. Jangan tak. Mak balik busiak krop di tangan sidin barakop. Tasilahu kayak apa pian? Ya kada usah bila hendak bersalaman dia tok sekali seorangnya cukup demi menyamankan jalannya beliau. Apalagi ada anak-anak spesial kayak itu disediakan ada kesempatan keseninya. Himong kakanak pian menyenangi hati kakanakan tuh bagian daripada ibadat. Nah bagus kita bergaul lah, paham kita di tengah-tengah manusia banyak memerlukan kita paham dengan keadaan. Orang ketujuh lawan kita faham, jangan sombong dengan keadaan. Alhasil bergaullah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Ini tasawuf nama aturnya. Paham aja sudah. Tampulo lagi hidup, yo mengaji. Tampulo lagi hidup, yo menuntut. Jangan salang disuruh. Ini salang disuruh, hadir majelis salang disuruh. Di masjid ada majelis bertiga nangerekan. Kemanaan nusianya? Banyak nusianya di kampung, tapi si penceramah datang bertiga nanengeri. Jika bertiga nih ada nawarasnya. Seikong malikin ubat nyamuk, nang seikong talinga tutulian, nang seikong ini pulang membuu nusianya. Kosong pandangan mata, kayak kada nang napa-napa. Berceramah tuan guru bertiga nanenggari marasnya sidin kemanaan nusianya nang banyak kemanaan. Kada faham kahlan ilmu ni mahal bian. Nuntut ilmu satu mat itu pahalanya luar biasa. Ya Ibn Mas'ud kata Nabi, julusuka sa'atan fi majlisil ilm la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min 'idki alfi raqabatin. Duduknya engkau di majelis ta'lim satu mat, kada mencapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Bayangkan. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Engkau memandang kepada muhanya orang alim, maitihi muha orang alim, itu lebih baik bagi engkau daripada bersedekah 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Seikung kuda 20 juta, 20 M pian bersedekah, itu masih lebih harap pahala maitihi muha orang alim. Hanya sekedar maitihi pian ka itu pahalanya, maitihi muha orang alim ka itu pahalanya ganalnya. Apakan lagi jadi bininya orang alim. Saikungan diitihi mulai kapal sampai ke betis. Untungnya ya, untung nambabi balakiwan orang alim, untung. Yang hanya sekedar memandang wajahnya pahalanya kayak itu, apalagi kawin lawan sidin. Ayolah.
Nah kayak ya kayak itulah sudah. Bersyukurlah pian nama nabi isi laki tuan guru, bersyukur banget nang mana kada tapa laki tuan guru, berharaplah mun seorang kada belaki lagi gitu. Nah siapa tahu nasib mujur belaki wan tuan guru. Tapi ingat, apabila belaki lan tuan guru jangan salahkan apabila talasan kada baka karingan, karena tuan guru tidak memiliki pekerjaan, inya hanya berdiam aja di rumah. Tengah hari palarnya, hendak maghrib palarnya, subuh palarnya, talasan tuh 3 kali sehari napas. Kada baka karingan, mati sarai dapatnya. Sapaleh je tuan gurunya nang kayak itu wah. Ada deje nang bereteen kayak itu. Muntah barung bener. Duduk orang nah hari-hari taluk kali sehari. Wah ya pai. Canggih bener kawan nek. Nah itu tuh lah, jadi jangan koler nuntut ilmu pian lah hingga sini gin lah anda perlu sampai kami bulik jauh nah jaka ada bini sini nyaman kan kada jauh bulik ngarannya toh inggih entar dom tahap begayaan jo manyai begayaan ulun lah begaya jangan pinasarek lan kok begayaan ini lihatin amuh aku di serius kada kah begaya wara aku bulik mah nih kada je malam di sini. Hari ini bang ada malam sini. Nah hingga sinilah nanda perlu sampaikan, mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Majelis kita malam hari ini mudah-mudahan menjadi wasilah penghapus dosa-dosa kita, penghapus dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudahan berataan hadir kabul hajat, selamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan hadir di sini berataan masuk surga bi ghairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikumpulkan bersama abah guru sekumpul. Amin ya rabbal alamin. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah ulun datang ke bahaur lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang mudahan kawa kawin lagi. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Tapi mau ada di rumah bapak baca jauh ke ladang lah. Nah itulah yang dapat perlu sampaikan. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung perkutut, burung merpati, burung buburak, burung bentiung, itulah nama-nama burung. Anak singa gugur ke jurang mati bisa inggih. Demikian anda perlu sampaikan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekali lagi terakhir ulun ucapkan terima kasih lan pian barataan. Selamat bersilaturahim bersama ulun semuanya, saudara-saudara ulun yang biasanya nongkrong di alam gaib, yang biasanya ketemu dengan kita di alam gaib di dunia maya. Hari ini kita bertatap muka, jasad ketemu dengan jasad. Alhamdulillah. Nang mana pian nang pinandulan ulun silahkan ditagur, yang biasa me-WA ulun silahkan ditagur, yang biasa memfollow Instagram kami silahkan ditagur, yang biasa mengikuti YouTube jadi subscriber kita silahkan ditagur. Hari ini alhamdulillah kita bertamuan mumpung aji mumpung dan semuanya diberkahi Allah dunia sampai akhirat. Demikian hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya mari kita bersama-sama berdoa-doa awal yang akan dibacakan oleh Guru Haji Abdul Rahman. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatu wa salaman daimaini bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ja'al wa asil wa taqabbal ma qara'na wa ma'amilna min anwa'il khairat bifadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu dhalika wa nuri ila hadri sayyidina rasulillah sahibi syafaatil uzma indallah sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin wa li kullin sahaba wal qaraba wat tabi'in wa tabi'it tabi'in
من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى سيدنا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي والحبيب الأم الفقيه والحبيب عبد الرحمن السقاف والحبيب بكر السكران والحبيب عبد الله العيدروس الأكبر والحبيب أبو بكر بن عبد الله العيدروس العدني والحبيب عمر المهدار والحبيب أبو بكر بن سالم صاحب العناد والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب وشيخ الأحبار والحبيب عبد الرحمن الجفري والحبيب عبد الله بن الحداد بعد الحبيب علي بن محمد بن مسلم الأحبشي وأهل تريم وسيد بن النساء والرجال خصوصا أهل الدار والحبيب أبي عبد سليمان الجزولي وشيخ من البوصري والشيخ محمد الأزهر الدمياط ثم إلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي طيفر بن عيسى وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي والسيد أحمد الرفاعي والسيد أحمد البدوي والسيد إبراهيم الدسوقي والسيد إبراهيم الخلوتي والسيد عمر الخلوتي والسيد محمد الخلوتي وسيدنا مولانا الحبيب محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمن المدني والحبيب نوح سنغافر والحبيب حسين مولى الوربة والحبيب أحمد رحمة الله ومولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بيان والشيخ زين العلمي بن عبد الصمد البنجري ومولانا الشيخ كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري والشيخ سيد محمد بن أمين القطبي المكي والشيخ شراني عبد الله وإلى روح الشيخ شعراني عارف والشيخ سمن وليا والشيخ سلمان جلي والشيخ الآرد وكعبة قلوبنا الشيخ محمد زين خاصة ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمين ووالديهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم وصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار وإتقا له من النار وسترا له من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تهين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى